Les hauts de Bréa, calme plat. Nuit du 21 janvier 1887, 4 heures. En nuit du 21 janvier 1887, pas de lune, pas sommeil. Mer d'encre de poulpe, tentacules flasques autour du phare, luisante, gluante. Mon camélia et moi, on vigile par la lucarne. On guette, on végète. Suis pas de car, c'est le vieil Eugène qui est là-haut, écho de ses sabots dans la salle de veille. Mon camélia et moi, on attend. On attend. Les gardiens de phare, ceux d'Antiphère ou des pierres noires, des roches d'Ouvre, de la Hève, même ceux de l'enfer des enfers, l'Armène au large d'Ouessant, ils ont tous des compagnies, des compagnons qui bougent, qui crient, qui chantent, des serins qui serinent, des chats qui chouinent, des mères qui vous mélancoliquent des chansons de jardin à vous foutre le bourdon, des corbeaux, des grillons qui grésillent dans leur boîte d'allumettes, des goélands éclopés qui grincent du bec et jettent des bordées d'injures. Moi, j'ai mon camélia. Depuis plus d'un mois, cadeau d'Adèle Marie pour ce Noël 1886. Il est arrivé de Bréa à la dernière relève avec le bateau ravitailleur suspendu à son filin dans un sac à patates goudronné et dans les bras de l'Eugène, agrippés au ballon, tous deux secoués comme des crabes.
Il avait 9 boutons, mon camélia. 9, comme les 9 boutonnières du phare des Héauts, juste 9 boutons à sa vareuse de feuilles cirées. Et sur le 9e bouton en haut, une carte de carton avec la photographie d'Adèle Marie, toute droite, avec des ailes peintes à la peinture blanche. Dans ses bras, le camélia, et des mots écrits à l'encre violette qui lui sortaient de la bouche, qui disaient « Il parle plus que ta petite Adèle Marie, ce camélia-là. Écoute-le donc. » Faut dire qu'elle est muette, Adèle Marie, et sourde aussi. Elle n'a jamais parlé. Les gens de l'île l'appellent la mouette de Bréa, rapport au cri qu'elle sort quand elle veut dire. Moi, je l'appelle le petit camet, muette et pâle, et jolie et délicate comme un camée sur velours dans la vitrine du bijoutier à Saint-Brieuc. Sa première fleur au camélia, il l'a ouverte à Noël, pile, comme une crèche, rouge et rose. Et son petit Jésus au milieu, très pâle et doux et délicat, comme le petit camé. Voilà un mois qu'elle dure, la fleur. Un mois que je la regarde, un mois que je la touche, que j'enfonce doucement le bout de mon doigt au creux de la crèche, dans le bouillon de ses pétales, et que je ferme les yeux, et que j'imagine, me rappelle tant le joli con d'Adèle, tant le minou de Marie. Un mois que j'effleure, un mois que j'y fourre mon nez, que je respire, que j'aspire à petite lampée le petit jardin d'Adèle. Me suis assoupi, assis là, groggy, avec ces idées qui embaument, oui, et brûlent la cervelle des gardiens de phare. Je sais.
C'est son petit bruit qui m'a réveillé tantôt à 5 heures. Le camélia, il vient de perdre sa première fleur. D'un coup, tchic. Pas un pétale avant, pas un pétale après. D'un bloc, tchic. Petit bruit de tête qui tombe. Petit bruit de tête coupée. Tchic. Sur le granit gris d'île grande. J'ai sursauté. Sur le rebord de la lucarne, le pompon rose, la petite tête ensanglantée, un peu froissée, un peu caillée, dans les feux du phare qui trouent le ciel, trop blanc, trop rouge, trop vert, toutes les 4 secondes, triste et jolie en contre-jour, cette touffe rose, comme un petit cœur, comme un petit con, minou de Marie et cœur d'Adèle, frisson. Et une idée, et un éclair qui passe à travers les tempes, un coup de foudre qui flambe, qui scie, qui découpe le front, coupe la vie en deux. Mon camélia et moi, on va écrire. Tchic. Chaque fois qu'il perdra une fleur, le camélia, on écrira. Ouais, comme un pari, comme un serment, un trompe-l'ennui aussi. Chaque fois, tchic, j'écris, on écrira. Mon camélia et moi. J'ai toujours des mots dans la bouche, des mottes, des monceaux, des montagnes de mots, les mâches, les gâches, les malaxes, les crache pas, jamais, à personne. Écrire, on verra quoi. Et quand je saurai pas, il me soufflera, lui, le camélia. On va voir ce qui va passer par la tête. Sa tête à lui, ma tête à moi, mon camélia et moi. Écrire pour le minot de Marie, pour le cœur d'Adèle, pour desserrer les dents, les taux, les tentacules de Céo.
Quéau de Bréa, latitude 48 degrés 54 minutes 563 secondes nord, longitude 3 degrés 5 minutes 94 secondes ouest. Pas un pli, froid aux os, poids de l'eau, voilà. J'ai pris de dessus mon armoire le registre des phares et balises, le gondolé, le naufragé, le tout tordu comme une ferraille de steamer échoué, celui qui a pris l'eau à l'automne, quand la vague de suroît a arraché la porte, s'est engouffré dans le phare par le bas, a tout sucé le puits sur son passage, tout léché de la soute jusqu'au 4e étage. Le registre rescapé, le recraché retrouvé parmi une chaise cul-de-jatte, une paillasse éventrée, des papiers, des bidons, des conserves cabossées 2 jours plus tard sur les rochers du plateau, les épées de Tréguier à basse mer. 1 semaine à sécher dans la lanterne au feu du phare. Le gardais pour presser mes feuilles de tabac. J'écris dessus, là, maintenant. On écrit, mon camélia et moi. On est tous les 3 dans le rond de la lampe comme dans un pays chaud. Pays rond, pays chaud. Un pays où il n'y aurait rien qu'un homme, un camélia et un grand livre froissé. Sourire de voir les lignes qui montent au bout de ma main, qui descendent au bout de la plume, qui mangent la page, raz-de-marée de mots, des vagues de verbes et de varech. Elles ondulent, déferlent, elles couvrent le papier à gros bouillon. Je souris à l'idée, quand le registre sera plein, ras le goulot, on aura, mon camélia et moi, un océan dedans, là, un grand océan de mots salés, étalés sur la table, avec des poulpes, à ras-bord, avec des congres, des bancs de sardines, des loups, des maquereaux, des marsouins, des armées de crabes verts qui pataugeront dans l'encre, et des sirènes aussi, jolies comme des cœurs, posées sur des îles avec des perles de sein, peut-être bien. Je baille, m'étire, coup de baume, plongé, le front entre les pages. À 2 doigts de ma tête, la tête du camélia, le joli condamné, le minou de Marie, rose, bouge, frémit, à peine, légèrement. Sous mon souffle, dis oui, dis non, dis oui, m'assoupis. Sabot de Lejeune qui racle l'escalier. Sa main gratte la porte. Ses doigts grognent. Debout, hisse, lève-toi. Ses ongles râlent. Grouille-toi, c'est crevé. C'est ton tour. Rien à signaler. Je prends mon quart dans un quart d'heure. 7 heures. Fermer le registre avec la fleur de camélia dessus. Garder la marée dans la bouche. Les mots au chaud. Mâcher la chic en attendant.
Et dans cette heure, tchic, crachait le jus d'encre, encore, le camélia et moi. Sur le registre d'en haut, le tout propre, le bien repassé, celui de monsieur l'ingénieur et des phares et balises, dans la chambre de veille, posée à plat comme une belle Bible blanche, j'ai noté à mon tour, après le trait tiré à la règle de l'Eugène, dimanche 21 janvier 1887, feu éteint à 8h30, ciel bas, houle de Noroît, feu allumé à 17h20. 19h, fin de mon quart. Souper avec l'Eugène, pain trempé dans la soupe au loup, pêché hier, pas parlé. Mâchoire aussi scellée que cette grande tige de phare sur son rocher. Celle d'Eugène, les miennes pareilles. Silence. Après souper, des pas sur l'esplanade, crachat, une bolée de brise dans les poumons, pisser du phare entre deux créneaux, dans les rues noires de la mer. Giclées blanches, rouges, vertes, grand gouffre autour, noir. Le vent glacé qui rentre par la braguette. Et retour, 29 marches plus haut, au pays rond de la lampe, au pays du camélia, tête à tête. Laisser couler le jus d'encre, encore écrire sur le registre, dire mon camélia, dire, c'est tant l'ennui. Ça fait tout bizarre de faire couler des mots de confession, des paroles d'ombre qu'on dit seulement devant une grille de curé, mais sûrement pas sur un cahier de feu, sur un registre des phares et balises. Là, dans le pays rond de la lampe, tout à côté du camélia, la petite photographie griffée, l'Adèle, toute droite, toute Marie dans sa robe noire, sa coiffe et ses ailes blanches froissées,
sa bouche cousue sur ses mots de mouette, et toujours les lettres violettes qui sortent de sa bouche. J'avais jamais remarqué sur l'étiquette collée le nom du photographe. Narcisse Bellocchio, portrait, photographie académique. J'écoute, je touche la fleur, trempe mes doigts au cœur entre les pétales. J'entends de drôles de sons, une rumeur au fond, un rire de femme, des flonflons, un cri sec. Mon camélia et moi, on écrit tout ça. On consigne sur le registre d'en bas. On voit à l'envers. On entend à l'endroit. Écrit. Trois doigts. Une main, trois doigts repliés de la main d'une femme. Le quatrième doigt, l'index, est déplié, un peu. Il trempe dans la plaie d'un oiseau égorgé, une tourterelle. On voit ça, mon camélia et moi, et pas le moindre effroi. Pour les frissons, c'est juste le froid. Oiseau pantelant entre les seins de la demoiselle, cheveux de fine étoupe, duvet héros, tout piqué de narcisses, des narcisses blancs avec leur cœur safran, au moins 100, et tous perlés de gouttes de sang. Un fin ruban rouge ruisselant autour de son cou, et comme des cailloux écarlates, des pierres précieuses, des rubis de sang suspendus à sa gorge, chapelet de cailloux luisants. La demoiselle semble rêver, aussi blanche qu'une noyée d'eau douce. Elle sourit, les yeux au ciel, dans le fauteuil en velours cramoisi, la jambe gauche sur la coudoir, bouillant de sa robe retroussée sur la taille, la belle ombre frisée entre les cuisses. Un pied nu, l'autre chaussé d'une bottine, lacet dénoué. Petit bruit, sursaut, déclic, tic, un temps. Puis, froissement d'étoffe, une respiration, apparition d'une touffe de cheveux sombres, étoupe, et d'un visage aux yeux fiévreux. Narcisse Bellocchio sort de sous son rideau noir, chambre noire, échevelé, sueur au front, lumineux, ébloui. Oui,
une gouttelette de sang séchée sur son sourcil droit. Dieu que le tableau est beau, à pleurer, à prier. Et Narcisse Bellocchio prie, sanglote, doucement, s'affaisse devant le fauteuil de velours cramoisi. Lentement, baise le pied tendre de la demoiselle, tendrement. Le pied retombe, tremblement, chuchotement. Si vous saviez, mademoiselle Lally, mon adorée, ma petite putain de Paimpol, mon adorée. Si vous pouviez vous voir, ma petite sirène des ports perdus. À ce moment précis, soleil, éclair, éclat de grand jour, nettoyage, asticage à grands jets, et les miroirs aussi. Sur le bois roux de la chambre noire, l'étincelle cinglante d'un minuscule scalpel, pile dans l'œil, grain noir.